Sous la scène de l'Opéra de Paris, il y a de l'eau. Une nappe, retenue dans une cuve de béton. Ce n'est pas une légende de roman, c'est une pièce de construction, et elle a une raison d'être. Reprenons au début. En 1858, Napoléon III échappe de justesse à un attentat en se rendant à l'Opéra. La rue est étroite, la sortie mal protégée. Il faut une salle neuve, avec des accès dégagés et une entrée réservée aux souverains. Un concours est lancé. 171 projets. Le gagnant est un inconnu de 35 ans, Charles Garnier. La légende veut que l'impératrice lui ait demandé de quel style il s'agissait, ni grec, ni Louis XV. C'est du Napoléon III, madame, aurait-il répondu. Le chantier commence en 1861. On creuse, et on tombe sur une nappe d'eau. Impossible de la pomper, elle revient toujours. Garnier renonce à la sécher. Il fait construire un immense caisson étanche, qui contient l'eau et stabilise en même temps les fondations. Le lac n'est pas un décor, c'est la solution d'un problème. Les pompiers de Paris s'y entraînent encore à nager dans le noir. La guerre de 1870, puis la Commune, arrête tout. Le bâtiment sert un temps d'entrepôt. Il n'ouvre qu'en 1875, 15 ans après le premier coup de pioche, et l'empereur qui l'avait commandé est mort en exil sans jamais le voir. À l'intérieur, la surprise est dans les proportions. La salle n'occupe qu'une petite part du volume. Le reste, c'est la scène immense, plus haute que la salle et surtout le grand escalier, les foyers, les galeries. Au VI siècle, on ne va pas seulement écouter, on va se montrer. Garnier a construit un bâtiment où le public est le second spectacle. Le soir de l'inauguration, Garnier n'est pas convié comme il aurait dû l'être. L'empire qu'il avait choisi est tombé, la République se méfie de ce qu'il représente. Pour assister à l'ouverture de son propre bâtiment, l'architecte doit payer sa place. Le plafond qu'on voit aujourd'hui n'est pas celui d'origine. Il a été peint par Marc Chagall en 1964, et posé par-dessus l'ancien, sans le détruire. Une salle née d'un attentat, posée sur un lac qu'on n'a pas su vider.